Hi guys. 내가 앞에 탈까? After you. Okay. Hi guys. Oh yeah. I'm live 방송 중. real? Yeah. Can we 출연? Can we? Yeah, sure. How many people? Why not? Oh shit. 지금 하고 있단 말이지. Yeah, just 30. 엄마 보고 있어. Just 30 people. 누나야. 그거 어디고? Hi. 누나 말해줘 I 그냥. did a haircut. You know. 내 머리 어떤? 내 머리 어떻냐고. 이 사람들아. Hi, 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 hi. Hi. Let's go, guys. 여기 인터넷이 너무 느려. Because this is mountain. 그래서 딜레이가 걸릴 것 같은데. 누나 직진이라고? Hello. 유턴. Hey bros. Hey bros. How are we today? How are we? We going to the. Oh wow. 우리 가는 곳 이름이 뭐야? Tambourine Mountain. We are going to the Tambourine Mountain. Look out. Look out. Wow. 거기 뷰가 엄청 좋대요. 직진하나? 내 머리를 갑자기 그냥 자르고 싶어서 잘랐어. 내 얼굴이 적응이 안 되지만은 But I like it. Thank you. 오 이제 여기다 하트도 할 수 있네. 아우야. 머리 잘 어울리기. 난 내가 라이브 하면 강호동 될 것 같아. 짜장면 Hello 그 guys. 고춧가루 개 뿌리고. Good afternoon. 거기는 2시지 여기는 3시. 저 계속 찍고 있는데. 그러니까. 와, 저기 예산 일 아니지? 여기는 3시. 진짜 저것뿐 말이었나요? 좀 고급지게 얘기하자. What are up today? What are up to today가 무슨 말이야? 아 오늘 뭐 하냐고 뭐 했냐고. 아. What you been up to 하면은 뭐 했냐고. 아, 뭐 What you 했냐고. up to 하면은 우리 뭐 뭐 하고 했지? 있냐고. 뭐 하냐고. 오, 여기 견학 왔나 봐. Take care. Thank you. 아, 다들 오후 시간이라 뭐 일을 하던가 바쁘니까 다들 라이브를 저장해달라고. Okay. I'll save this video. Hiking. What is the hiking? What do you mean the hiking? 등산. Hiking is 등산? 마운틴. 아, mountain. I said mountain. 애기 뭐더라? 어. 애기 출연스. 애기 출연 여기 애기들 진짜 insane. Oh my god. 영어 개 잘하지 않나? 인센이라. 대박이지. 와우. 개 고급 영어다. 그러네. Australia. 인센. Fucking Australia. LA는 무슨 LA야 예지야. 정신 안 차려? 예지 보고 있나? Hi hi guys. Hi guys. 손 흔들기 man. 오 성민. Hi. 서서. Yeah. 성민. 서서. 형님. This is 잘 있나? 유현. 서서. This is 주현. 보고 싶다. Oh yeah. It's my friend. Hello. Yeah. 여러분 길 비춰줄게요. 오늘 날씨가 좋은 편이에요. 며칠 동안 비가 와가지고. Are you having fun? Yes, I love it. 계속 직진하면 되는 거야? 응, 그냥 큰 길 날 때까지. 난 나를 찍을래.
이 팔찌야. 팔을 치워보라고? 안 되구나. 아, 예스. 예스. Oh, 추 흔들려. I'm so happy. 몇 명 있어? 26 people. 이 시간에 라이브 하면 사람들이 잘 못 들어오지. 다 일하고 있으니까. Because today is Monday. Right? What are you doing? 식사는 하셨습니까? 물어봐야 되나요? 식사 안 했습니까? 행님들? 식사 행님도? 행님들 식사하셨습니까? Hey guys, what did you eat today? 국밥 같은 거 먹겠지? 맛있겠다. 아우. 여기서 거기 갈 때까지 라이브 할게요. 그 뭐야? 여기서 엄청 완전 굿 뷰가 있대. 나이스 뷰. 나 여기 살라고? 그냥 놀러 살라고? What are you doing? I'm going to the mountain. Tambourine Mountain. Look out. Do you know Tambourine Mountain in Australia? 우리 점심 브런치 먹었지. 호주인답게 브런치 먹었어. And pasta, basil pasta, and 네가 먹은 뭐지? 오믈렛. Yeah, omelette. Do you know omelette? 맛있던데. 봉수! 봉수! 오, 인터넷이 빠른가 봐. 바로 다 보이네. 오. 여러분, 힐링 되지 않나요? 왜 골드코스트라 돼 있어? 누나 여기 맞나? 왜 큰 길이 안 나왔었어 아까? 한글에서 잘 되는데? 한 거라고? 와우. 의전에 했나? 그냥 가고 싶은 대로 갔다. 내가 환각 상태 지금. 어제 백신 맞았어요. 와우. 날씨가 점점 안 좋아지네. 날씨가 점점 안 좋아져요, 여러분. 아까 해가 떴었는데 지금 아닌 거 같아. 맞아? 빨리 그 뷰를 보여주고 싶은데 아직 도착을 안 했어. Not yet. 나와서 나왔어. 여기 맞아. Oh, we're really there. 이게 있네. Yeah. Would you move to Australia? I hope so, but I have to go back. Come back to the earth. 이거 내가 좋아하는 축구 감독이 맨날 쓰는 Come back to the earth. 정신 차리라고 이 말 할까? 그런 거 없다. 느낌이 그러네. 딴 나라 가지 마라. 머릿속에 그런 거 아니야. 뭐 먹었냐면 아까 말했는데 오믈렛이랑 파스타랑 Big big break. breakfast like sausage and bacon scramble. You know? Thank you, 수정. 차가 지프라서 많이 흔들. 와, 진짜 예쁘다. 여기다. 히야. 진짜 예쁘다. 사람들 그거 하려나 봐. 우와, 스카이 다이빙. 패러글라이딩. 패러글라이딩. 여기 위에 옆에 이거. Holy. 상관없나? 이거 돼도 되는데. Why not? Why not? Anyway. 오케이. 와우. 와. Here we are. 이거 봐봐. Here we are. 와.
This is fucking amazing. Amazing view. Oh my god. 누나 내 쪽에 내려라. Oh yeah, 먼저 내릴게. Sorry. Oh my gosh. Do you see that view? Oh my god. 와, 이거 카메라가 담지를 못하네. 와, 진짜 미쳤다. 저 사람들 패러글라이딩 하려고 준비하나봐요. They are ready for the paragliding. And I think he slept. Right? Is this fucking true? Oh my god. Oh my god. 이런 거는 사람이 뷰를 방해한다고. 와우. 진짜 미쳤다. 와우. 진짜 미쳤어. 그치? You can use wide angle. What is the wide angle? Wide? Wide? Oh my god, we have Dojari. We have Dojari, man. Wide angle. How can I use the wide angle? 그니까. I'm sorry, I don't know how to use. 여기 원래 하는 곳이야. Yeah, the world is beautiful. 그러니까 여러분 비행기를 타야 행복을 느낄 수 있다고 내가 맨날 말했죠. 비행기를 타야 행복을 느낄 수 있다고. 행복은 멀리 있다고. 아, 날씨가 진짜 조금만 더 좋았으면은 진짜 말도 안 됐겠다, 그치? 와, 진짜 이거 미쳤다. Oh, I'm so fucking happy. I'm really happy. 와, 여기서 패러글라이딩 하면 진짜 죽이겠는데? 봐봐, 이게 말이 안 된다니까? 와. 살짝 뭐라 해야 될까, 제주도 오름 느낌이 살짝 있는데, 그거랑 진짜 비교가 안 돼. 일단 호주는 자연이, 땅덩이가 커가지고 자연이 미쳤어. 진짜 자연이 미쳤어. 학교에서 기타 치고 있어? 이런데 와가지고 기타 치면 좋을 텐데, 그치? 좋아 보여. 좋지. 너무 좋다. 진짜 많은 사람들이 여기 이런 걸 느꼈으면 좋겠다. 지김이다, 형님. 그치, 지영아. 진짜 개쩔어. 진짜 나를 보여줄 수가 없어. 와, 패러글라이딩 준비해. 진짜 대박. 와, 재밌겠다. 역시 느끼고 있어요. 디디. 캐나다. 비행기 값 내주면 갈게. 비행기 값 내주면. 와. Oh. Their start. Oh my god. Wow. Did you see? They are flying. Just one. Oh my god. They are flying now. 아니, 여기가 패러글라이딩 하는 곳도 아니거든? 돈 주고? 아씨.
진짜 개멋있었어. 개 멋있다. 진짜. 멋있다. 패러글라이딩 하는 곳이 아닌데. 하는 곳이야 여기가. 아 그래? 여기 이름이 패러글라이딩 장소다. 근데 왜 난 안 해? 너 신청해 지금 쟤한테. 쉣. 아 하는 곳이래. 대박. 와 수영원 찍었어야 되는데. 씨. 와 진짜 이런 데서 패러글라이딩 해야지. Hola. The weather is so fine. Just fine. 아 조금만 더 좋았으면은 비행기값 내준 갈게. I love your music. Thank you. You should fly too. But I didn't reservation. Oh, they are flying so good. I envy them. Hola. 연남동에서 Hi Brazil. 아 진짜 좋겠다. 저 사람도 아직도 알고 있어. Hi guys. 진짜 너무 좋다. 호주는 나무들이 막 몇 천만 년 된 것들도 많고 그 자연에 대해서 엄청 보존하는 게 엄청 큰가 봐. 막 길거리에 공작새도 있고 그런 새들이 나타나면 차가 다 멈춰. 모두 올스탑이야. 그 공작새가 지나갈 때까지. 그런 게 너무 멋있어. 너 땡겨지나? 저기 보여? 노란색? 아니 좀 알고 있어. 나 너무 기분 좋아. I love your English. I try my best. So good. 이제 인사해볼까 얘들아. Goodbye. I'm gonna quit this live. See ya everybody. Cheers. 여기서는 끝인사를 cheers로 많이 해. I wish I could be here. I love to. Thank you. Bye bye. Love ya.